Тесэ сурестэ кодазь панксонь конёвонь някат. Весе наряжазь Мордовиясо эриця раськетнень оршамопельс. Башка тарка сайсть эрзянь ды мокшонь руцясо палясо някатне. Эрьва кодамо тюсонь цитниця мазыльматне теизь невтеманть алкуксонь кенярксчикс. Кецявты се, што неть някатнень теемстэ эйкакшось пек покш мель яви те тевентень. И, но лездыцясь истя жо топавты те паро тевенть. И арсетяно, што неть пелькстамотне кармить седе товгак молеме, и сынь кармить седе домкат, седе келейть, и минек эйкакштне кармить вечкеме эсест покштяст-бабаст коест, кирдаст, кармить содамо ламо минек мокшэрзянь оршамопельтнеде. Ине оцю мялец арсемат, те вот те пелькстэмат сяс, што шабатне кармасть содамо, кить эрясть минь республикасонок, кодамо улить традицият. Ведь если марник шабась ушепты, допустим, костюм невтема, совасенда кик лувсы, карма чарькодеман содаманзо, лувоманзо, да, имели только карма тиеманзо тенякать. Поэтому те шабатне приобщается культура, те разная культура. Оршамопелесь свалшкане ульнесь раськень тешксэкс. Викшневкстнэ, тюстнэ, ставкстнэ явовить вейкест-вейкест эйстэ, ансяк теке марто кандыть вейке смусть. Невтить весе мазычинь койтнень, обуцятнень, конат таштавсть пингеде пингес ды ванстовсть руцятнесэ-палятнесэ. Важодемань анокстыцятне эйкакшт, тень лангс апак вано, раськень оршамопелень башка ёнкстнэ теезь пек парсте. Пелькстамосонть ульнесть вете номинацият. Эрьва номинациясонть зярыя изницят. Кинь ули мелезэ неемс те мазычинть, садо невтемась карми роботамо чадыковонь кемколмоце чис. Марина Паракшина, Андрей Клемантьев, Кулят.